pui kep kep khop mai. Motor te kang te te lo mani. Aw, vawiin kan kang ṭhelh chu ti hian a duhna lai laiah mei a rawn chhuak tawp mai a. Hei, tunah pawh kan mei lam sialna leh lampang kan chhan tum lamah ti hian hei mei rawn chhuak thar leh kan tlan chhiat san a. Vawiin kan kang ṭhelh zet chu a rapthlak pawh a tih theih awm e. Ti hian hei kan hnung lamah kan piahah kan ralah kan chhan tum ram mah mei a hranin a rawn chhuak leh a, kha kan nih dan a. La kang nasa khawp mai. Khu lai deuh khu. La kang ve tak a ni. Tunah hian. A net kha a dik ang chu maw tawh. Dik e. Ka rawn thlawk haw thei ang pawh chu. Thim tham ang khalh nasa. Tunah maw? Hei lo ah ka rawn phei la. Motor. Motor ve ngai, motor, motor. Zahawm khawp mai. Pui kep kep khawp mai. Motor te kang te te lo mani. Nasa khawp mai. Rapthlak khawp mai.